तिथे एडीसी नि joto borom ganang IM MDC senior leaders tai bubagra ni coba ni warrior Mike kisa disturb khlai tongkha obo kebeng mungui mano o Mike malirok omo kebeng mung khai mano obon bage tiar ma tongnai karon oro je Mike rinai boni dofani borok kebengai mano tai takurok bukurok ang norong kesarnani musungo tipra motha bobagara chimiya bobagrani logiwo tipra sani logiwo tini uttor purbanchol ni joto North East ni joto leader joto regional party bubagra baika yak miliwoi sing ward North East Islamka obo message tini chine agulini hoite no sara North East rohonai tai Delhi no basing message rinai chine man thaini bagai sing tiprasa simia bubagra simia tipra motha simia sing gutar North East chine man thaini bagai sing thanchangkha omono tini unity rally or Agartala khlaijagai tongo gobang ma kebengmong tini sabrum ne timely train salok jangnani tongmani sarak jaglia gobang ma chinni geto chini borok phainani bagai gari reserve na kha gari tini nosto hine rijagya ahai pa no tini ne Agartala loko thom pandawo yangona hari nai de tui tortui khai borok chini mata hablai tonglai mane lama chaglai lia takhoro bokoro tai sirap sakana nongni buskango chini North East ni ojamarok chino matho bubagrabe baksa borok phainai ang norang ni thani koimung narik nai mosungno sung thancha matong nai bubagrani logi matong nai cobawa bubagrano sung logi mari nai hingkai sing piok jak nai hingkai sini mantai man nai hingkai sing kusup jak mani yakni sing yogui man nai takurok aboni bagai no sing thancha matong nai kaglai manglok boija sepana chukli riton sing thancha ono kathawi matong nai o thancha ni mari no nasi gai no tini uttor purbanchol ni joto jamarok bo thancha ngoi paika tini chini o agulini astobal moidano tai sirap sakana norong nugana sini thancha ni ojamarok no lang phasimgo nasingna ri thancha ni ojamarok jotto no yang busajak yang digi bona sigina ri sini thancha ni ojamarok jotto phasingo no tai sirap sakaino sini borom ganang Meghalaya ni chief minister sini Konor Changma ji boro phaisok painai ang khaklayo ani ukologo tebo ko kaham naring nai tongo tai tini o reri paimani porewo norok jotono kesang khai thani kono jaga kono kebeng mungta asairi di omtei khaino chung peacefully sini man thani sobano chung phunu gori nai mo kaise dristan tong mo kaise live mangoi tong mosek saoino jotono na hai khakaham tai hamjangma yafarai an kok muthaka asiktino jotono khulumbai ka hambai